L'ours et le canard. C'était la fin de l'hiver. Le jour se levait à peine. Le canard cligna des yeux, lissa ses plumes et s'étira. Puis il prit son envol, prêt à s'envoler. C'est alors qu'il s'emmêla les pattes, les ailes, fit plusieurs roulades et patatras, il atterrit le bec en l'air dans un fatras de branchages. Le raffut surprit l'ours dans son sommeil. « Qu'est-ce qui se passe ici ?» grogna-t-il. « Déjà le printemps ?» Et il se rendormit. Mais autour de lui, ça craquait de partout. Renfrogné, l'ours émergea tout fripé de sa tanière. Grimaçant de douleur et pourtant courageux, le canard l'avertit. « Si tu t'approches, je te casse la tête !» L'ours eut un petit rire qui secoua ses épaules. « Tu as peur que je te croque ? Je suis trop vieux et il me reste bien trop peu de dents. » « Aide-moi à sortir de là, alors, ou je vais m'évanouir !» L'ours dégagea délicatement l'oiseau et le prit dans sa grosse patte. « Rien de cassé, juste quelques égratignures. On va soigner ça. D'abord, trouvons un abri, » dit l'ours. « Le mieux sera chez moi. » L'ours déposa le canard sur sa vieille litière. « Ce n'est pas rangé, mais c'est confortable. Reste ici et ne bouge pas. J'ai affaire. » Après une bonne gratouille, il remit de l'ordre dans la broussaille de sa fourrure et disparut. Les premiers bourgeons éclataient et les violettes embaumées dans un reste de neige. L'ours s'en régala et rentra en déposer devant le canard qui tressaillit. « Tiens, c'est pour toi. » « J'ai soif aussi, » gémit le canard. « C'est ça, » marmonna l'ours, avant de ressortir chercher de l'eau. Au bout de quelques jours, le canard put enfin mettre le bec dehors. Sur le dos de l'ours, il se promenait. Quand l'ours baignait, lui barbotait. Parfois couché dans l'herbe, il se gonflait d'importance et racontait. Il racontait ses vols de nuit, ses feintes pour échapper aux chasseurs ou les montagnes qui touchaient la lune. À ses côtés, l'ours grognait, admiratif, ou écoutait d'une oreille, tout en somnolant. Puis, ce fut la guérison. « Je me sens vraiment bien, » dit un jour le canard. « Je crois que je pourrais partir. » Il leva le bec vers le ciel, où des oiseaux l'invitaient à les rejoindre. « Merci, ours. À bientôt. Je reviendrai. » Il fit quelques mouvements d'assouplissement et décolla. Le canard partit, l'ours n'avait plus goût à rien. Son ami lui manquait, il mangeait sans appétit. Puis vinrent les vents glaciales et ce fut la première neige. Comme chaque année, il s'installa dans sa tanière remise à neuf. « Je ne reverrai peut-être jamais le canard. C'est la vie, comme on dit pour les choses tristes. » Et il s'endormit pour le long hiver. C'est la tourterelle qui le réveilla en chantant « C'est le printemps, c'est le printemps. » Alors il sortit. Il gratta son corps ankylosé et décida d'aller prendre un bain. « Ouvrez sa capuce, » se dit-il. Puis il mangea quelques herbes et, engourdi par ce premier soleil, il s'allongea et ferma les yeux. Comme dans un rêve, des coins-coins retentissaient dans sa tête. C'est alors qu'il entendit dans son oreille. « Allez, debout, vieil ours, c'est moi, je suis là. » « C'est maintenant que tu arrives, » répondit l'ours, bougon. Le canard lui caressa la tête, ils s'assirent côte à côte. « J'ai tant de choses à te raconter, » commença le canard. « Non, d'abord toi. » Et le conte est bon.